من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده. من رغب في سنة محمد وصل، ومن رغب عن سنته غوى وخسر وضل وانفصل. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم الذي أرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله. أما بعد، برای مسلمان قامشلوکیەک دەلال نعمەتی خودی تعالی لەسەر ئینسان نعمەت لە گەلێکی مەزنن، وژوان نعمەت هەری مەزن بۆ خودی تعالی تایبە لشخصێکی مینا من کرد گوئیرو پشتی 18 ساڵ السر من برا شيخ شهيدا شيخ معشوق خزنوي سكنن. پشتی 18 ساڵ بو ام جهاد محروم کرن تبلو دوربونا مجي لرحم البربو تبلو گولاش من البيدي بو لدل مبورا کرنا قربان گوئیرو مكاريبو جارة كديل سر من برا الشيخ معشوق خزنوي بسكنم. خدي تعالى رحمة خلي لحمو شهيد ما بكي، خدي تعالى مقامي وانا دبحشت دعالي بك إن شاء الله. براين عزيز، مصيبة جوهات نسري و بيجومان ونجم بهتر كارن و بجمرن زحمتين جو وكشاندن بسبب جو ونسر ريكي راستي بون ونسر دوزكي حقية بون دبروي دوزا حقية دجي جلك آستنجي جهات نسري و هم دآليين گرتني دا، هم دآلي طنجايا رزق دا، هم گزاروی و جیانا خوکرنا قربان و بدهان زحمتی هات نسری و جبرگو سر دوزکی راست بون لسر دوزکی حقیه بون. تشتی گو از دخوازم جوره بین مزمان تبلو فيقا زحمتيا گو وندكشينن دبيگو گلک جارا لبدردورا انسان طنگایی چه دبی جارنا انسان دگهی حالتك گو دوزاوینک خلاص العرديمة ظلم تعداء نباشي أو بسركت حقي راستي مر. پیاما گو از دخوازم بگهن موا مساجا شیخ شهیدا شیخ معشوق خزنوی. Got ti carî heq nehatiye mirandin. Çiqa tengayî jî lê tê kirin lê heq namirê. Wek musulman eger hûn dîroka me meyze bikin, hûn dîroka Pêxember aleyhî selatû weselam hûn bixwînin, hûn ê bibînin gelek cara heqî li derdora wêna teng bûwe. Belkî gelek cara Xudanê heqî zan dikir ku fetisî, lê heqî nedimir. Di dawî de her heqî bi ser dikeve. Meyze bikin, demê ku Ebrehe êrîşî Mekka Mukerrem kir, sala wîladeta Pêxember aleyhî selatû weselam, di wê êrîşê de dixwest ku Ke'ba Muşerref xira bike. Di wê êrîşê de mal û mewdanê gelek kesa jî hate standin. Yek ji wan kesa Ebdulmuttalib bû kalkê Pêxember aleyhî selatû weselam got devihîn wîna jê hatine standin. Ebdulmuttalib gihiştiye cem Abraha. Abraha zeng kiriye ku Ebdulmuttalib hatiye tehdîda bidiyê de. Wî bitirsênê inu ereba xwe daye hevdû wê bi yek dest bersiv bidin Ke'ba Muşerref biparêzin. Lê Abraha maye heyirî demê ku meyze kiriye Ebdulmuttalib hatiye behsa deveha jêr dike. Dibê ka devehkê min bide min. Maye ecêmayî yanî haleteke şikandin, bêhêvî, heqî mir. Ebreha dibêjê de min zan dikir tê ê tehdîda dê min, tê bê me xwe hazir kiriye ku em di wecihê we de bisekinin. Jê re gotiye, Ene Rabbul Ibil, ez Xudanê deveha me. Welilbeyti Rabbun yehmîha, Ke'ba Muşerref jî Xudanekî wê heye ku Xwedê Teala ye. Zan dikirin ku Heqî mir, lê Xwedê Teala teyrê ebabîl şiyand. Heqî namirê. Pêxember aleyhî selatû weselam di waqa astengiyên ku derbas bû ta derecekê ku sehabiyên Pêxember aleyhî selatû weselam dihatine cem wîna digo ya Resûlê Xwedê alîkar be bi me re, ji me re dea bike. Pêxember aleyhî selatû weselam ji wa re digot sebren ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Wazan dikir digot heqî mir. Pêxember aleyhî selatû weselam ji Mekka Mukerrem derdikeve, di wê tirsê de, di wê zehmetiyê de pişta xwe didê Mekka Mukerrem jê re dibêje, Ye'lemullah enneki ehebbul biladi iley welewla enne ehleki exrecûnî minki ma xerect. Di wê qa zehmetiyê de Heqî nemir. Xwedê Teala ferec vekir. Ev her du nimûne ji wer tên me ziman. Di şerê Huneyn de eshabên Pêxember aleyhî selatû weselam şikestin, ji meydana şer baz dan. Pêxember aleyhî selatû weselam Hêviya xwe qut nekir. Got Heqî mir ewna nebû. Pêxember aleyhî selatû weselam destpêka milet dimeşî û dibakir, Ene nebiyyu la kezib, ene ibnu Ebdil Muttalib. Mesaca ewil ku ez dixwazim bên me ziman, Tevl û vaqa astengiyên ku hatine serê we, hêviya we gerek neşkê ku heqî di dawî de bi ser dikeve. Çiqa tehde, çiqa zulm, çiqa tedbîr pîşiya vî miletî hatine kirin. Di dawî de heq bi ser dikeve. Îro hebûna me bi hev re yek ji wan rengê serkeftinê ye. Xwedê Teala we biparêze înşeallah. Mesaja di duwa gelek kesê me zan dikin ku karê welatparîziyê karê tevgera siyasî ye, karê şêx û mela ye, karê roşenbîra ye. Wextê ku astengîk çêdibe, wextê ku zehmetîk çêdibe, yekser qîrînê dike, Kanîn tevger, kanîn şêx, kanîn mela, kanîn roşenbîr. Û tê, tê te mesûliyeteke te nîne gelo? Ji te nayê xwestin bersivê bidê. Ji te nayê xwestin ku tu dest hilênê. Ma mesûliyet hemê di sukra tevgerê û şêx û mela û roşenbîra de ye. Hinganê win karekî gelekî nebaş di heqê pirsa xwe de win dikin. Meyze bikin Pêxemberê me aleyhi selatu weselam em teşbîh kirine bi siwarê gemîkê. Li ser vê minberê eger bê bîra xelkê Şêx Meşûqê Xeznewî xutbe xwendibû bi navê Sefînetun Necat. Eger li bîra xelkê bê. Camiya Qasimo bû. Pêxember aleyhi selatu weselam me teşbîh dike bi siwarê gemîkê. Got hin kes çûne qatê yekem û hin kes çûne qatê xwarê, qebwê. Kesên ku li qatê yekem in, demê ku bixwazin avekê bênin, yekser zerka xwe, qedeha xwe di avê de dikin û îşê we dirist bû. Kesên ku li qatê xwar in, mecbûr in bi derecka, bi sillema, bi hawa kevin, riya xwe bi cemaetê jor bixin, selamekê li wa bikin heta ku zerikek av bênin. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje, Yek ji wan kesên li qatê jêr, Got pismamno, dostno, hevalno, qatê jêr ê me ye, behra me ye, huseta me ye. Ma bo çim birayê xwe aciz dikin? Em kunekê, em qulekê, em di behra xwe de vekin, demê ku av ji me re lazim bê em zerka xwe tê de bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam axiftinê berê wêna didê wa kesê golqatê jor in ne êl jêr in. Dibê kesê golqatê jor in. Eger bêjin ma ya me çi ye? Ma çi eleqê me pê ketiye? Ma ne behra wa ye, îşê wa ye, di behra xwe de çi dikin bere bikin eleqê me jê nîne. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Hinganê av wê derbasê qatê jêr bibe û her du qat wê bin av bibin. Lê wextê ku kesên ku li qatê jor in, ji wa re bêjin birano, nabe ev karê ku hûn dixwazin bikin, Xeterekî me teva tê de ye. Em qebûl dikin ku hûn riya xwe bi me bixin, hûn werin wê eziyetê bidine me, ji ber ku hinganê em ê tev bi hev re xilas bin. Nefsa vê çîrokê dost û hevalên hêja. Demê ku Her yek ji me bêje bê ma ya mi çi ye û ma çi eleqê mi pê ketiye û ev na karê siyasiye ye û ev na karê şêxa ye û ev na karê roşenbîra ye, hinganê hûn tev dibine şirîk. Ayetekî Qur'ana pîroz ji me re dê xuyakirin bê çawa Em dibine sebebê xirabiyê, ez û we. Demê ku em kêmasiyê dibînin, em ji mesûliyetê baz didin. Xwedê Teala di vir de behsa diktatoriyetê dike. Di derheqê şexsê Firewn de. Firewn. Wextê ku ji zikê diya xwe hatiye dinyayê ne diktator bû ha. Ew jî mîna her zarokekî. Eger zarokê we îro telefona dilîzin, Firewn jî li gorî zemanê berê bi kevira bû, kapçi dilîst, bi axê dilîst, wek ey zarok. Ne diktator bû. Heta roja ku bû padîşah li ser Misrê ew jî wek ey însan bû. Ne diktator bû. Tevlû ku hez dikir ku bibe diktator. Tevlû ku hez dikir xelk lê guhdar bike. Tevlû ku hez dikir gotina wî na nebê dido. Lê nikarîbû. Çilo kir? Ayeta Qur'ana pîroz ji me re wê dike. Dibê Firewn miletê xwe kom kiriye û ji wan re gotiye, La a'lemu lekum min îlahin xeyrî. Gelî dosta, gelî hevala, gelî cemaetê, gelî miletê min, gelî qewmê min, li gorî zanebûna min ez Xweda ji we re ji xwe pê ve nas nakim. Ulemayê me gelekî sekinîne ser gotina la a'lem. Yanî çima Firewn gotiye la a'lemu lekum min îlahin xeyrî. Dibê Firewn ne diktator bû. Lê dixwest ku bibe diktator. Ji ber wê yekê bi erebî hûn çi jê re dibêjin? Cesnabid. Milet kom kir ji bo xatirê fêm kê ka milet çi dike, rola milet çi ye. Demê ku bibînê ku milet şiyar e, şêxê wê ne, melayên wê ne, siyasetmedarê wê ne, roşenbîrê wê ne, karkerê wê ne, cotyarê wê ne, şivanê wê ne, gavanê wê ne, tev şiyar in. Qisûrê efû ke Firewn, tê melikê me yî, tu padîşahê me yî, em ji te hez dikin, tu taca serê me yî. Bes Xwedê ev na piçikî mezin e. Xwedakî dî heye, Xwedayê me û te ye. Dibê hinganê Firewn wê di gava paş de vegeraba. Wê dibê ku heyra qisûrî efû kin. Wellah min zan dikir ku ez Xwedê me. Bes madam hûn dibêjin na welat ne Xwedê yî û Xwedakî dî heye Xwedayê me û we ye, wellah ez jî weke we û qisûrî efû kin û bi erebî em dibêjin Rehimallahu imra'an ehda îleyye uyûbî. Heyra wellah min zan dikir ku ez Xwedê me. Bes madam hûn dibêjin na wela xwedakî dî heye ez jî bi we re. Lê Firewn meyze kir ku milet tev razayî ye. Siyasetmedarê wê na, oldarê wê na, hemû rengê civakê razayî na. Hemûka serê xwe tewand. Hemika ku maya min çi ye? Bi erebî hûn dibêjin ummîn ma tibkî elmuhim ummî ma tibkî. Diya kê dike girî elmuhim diya min neke girî. Demê ku xelk bi vî rengî bû, ku hêdî hêdî, ne ku li gorî mêjiyê xwe, li gorî aqilê xwe ez Xweda ji we re ji xwe pê ve nas nakim. Na, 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 na. Ana Rabbukumul A'la. Ez Xwedayê we yê herî mezin im. Ev mesûliyeta we ye. Ev mesûliyeta civakê ye. Ne hemû kêmasiyên ku çêdibin gerek ti hewarê min bikê wek şêx. Ne ku hemû kêmasiyên ku çêdibin gerek ti hewarî siyasetmedara bikê, roşenbîra bikê. Ti wek kurdek, wek erebek li vî welatî mesûliyeke te heye. Demê ku ti pişta xwe dê wê mesûliyetê ti baz didê ji meydanê. Wê bazdanê ji xwe mala we xira kir. Wê bazdanê her tim we bindest hiştiye. Wê bazdanê her tim heşayî kerema we em kole hiştine. Demê ku me dît siyasetî siyasetmedarek kirîn û firotinê bi doza me dike. Ji xwe re bi kar tênê. Em çavê xwe jê digirin. Hinganê gemiya me bin av dibe. Roşenbîrek demê ku qiyemê civakê xira dike, bermeqlûb dike, em bêdeng dimênin. Em dibine alîkar ku gemiya me bin av bibe. Şêxek, melak, dadikeve meydanê, xwe bi navê Xwedê Teala didê xuyakirin, xwe berdevkê Pêxember eleyhî selatû weselam destnîşan dike, hîl û xapal xelkê dike. Berîkê xelkê vala dike. Em bêdeng dimênin. Hinganê gemiya me bin av dibe. Ev ne mesûliyeta we ye. Ez yeke dî jî bên me bîra we. Kesê ku hûn bi diahê Şêx Meşûqê Xeznewî de bûn. Şêx Meşûqê Xeznewî xutbek xwend li ser zindana. Mu'teqelat bû navê wêna. Digoş heqê xelkê ye zindana ava kin. Lê ne ji heqê te ye tu bi îrada xwe herê bikeve wê zindanê de. Xelk zindana ava dike, mu'teqelata çê dike. Mu'teqelatê fikrî ne, mu'teqelatê manewî ne, mu'teqelatê maddî ne. Xelk çê dike. Lê ne ji heqê te ye tu te'dê li nefsa xwe bikê, li malbata xwe bikê, li gelê xwe bikê ku tu bi îrada xwe herê bikeve wê zindanê de. Ev mesaja di dû e ku gerek hûn şiyar bin, berpirsyariya herî mezin di sukra we de ye wek gel, wek milet hûn gerek bersivê bidin. Mesaja sisî ye. Dost no heval no. Xeterîkî gelekî mezin li ser me bû û hê li ser me ye û diyar e rojên ku werîn jîn berdewam e. Ev gemiya me bi selamet nagihê berrê emanê heta ku hûn tev ne bi destê hev de bin. Heta ku hûn tev piştgirtiya hev nekin. Heta ku hûn wan nakokiya hûn ji nav xwe rakin. Heta hûn wan hesasiyete betal nekin. Ji ber ku heta ew hesasiyat di nav we de hebin. Seydayê Cegerxwîn çi digot? Digot eger hûn nebine yek, ê Qamişlokê bi rengekî dî digot eleqê min jê nîne hûn nas dikin. Seyda digot hûn ê herin yek bi yek. Îro hûn li mizgeftê ne, hûn li mala Xwedê ne. Meyze bikin Qur'ana pîroz vekin, ji bo xatirê ku hûn nas bikin ne piştgirtiya we jev dûr e, ne yekîtiya we jev dûr e. Hiqda ku bikeve navbeyna we de çiqa barekî gelekî mezin li we dike. Hûn tev dizanin ku Xwedê Teala pêxember şiyandine ser rûwê erdê. Hedîsekî pêxember aleyhî selatû weselam heye, senedê xwe de daefek heye. Pêxember aleyhî selatû weselam jimara pêxembera dibêje nîzîka 120,000 pêxember in. 120,000 pêxember Xwedê Teala şiyandine ser vî kewnî ji bo yek karî, ji bo yek muhimmetê. Tu ji zarokekî me pirsyar bikî, wê ji te re bêje muhimmeta enbiyaa ku berê xelkê bidine behweriya Xwedê Teala bi tenê. Terka îbadeta esnama bikin, terka îbadeta tewaxîta bikin, werin îbadeta Xwedê Teala tenê bikin. Ev muhime enbiya ye. Ji wextê ku Xwedê Teala Hezretê Adem şiyandiye heta ku bi dawî bûye bi pêxemberê me Muhammed aleyhisselatu wesselam. Di zemanekî de Xwedê Teala du pêxember bi hev re di do birayê hev şiyandin nav qewmekî. Hezretê Mûsa û birayê wî na Harûn. Hezretê Mûsa û birayê wî na Harûn her du jî pêxember in. Ne melana, ne şêx in, ne siyasetmedar in, ne roşenbîr in, pêxember in. Yanî wehy li ser wan dadikeve. Kar kirine, xizmet kirine di nav milet de, got xelk ji îbadeta esnama derxistine, hatine îbadeta Xwedê Teala dikin. Piştî demekê Xwedê Teala gazî Hezretê Mûsa kiriye got Tewratê bidiyê de. Hezretê Mûsa çûwe, sih roj bû, deh roj lê zêde bûn, mecmû'ê wêna bû 40 roj. Di 40 rojî de qewmê Benî Îsraîl goh pêxember Harûn jî nav wa de ye, terka îbadeta Xwedê kirine, çûne îbadeta çêlekekê dikin. Mûsa wextê ku hatiye silavê Xwedê li ser. Çav wê menzerê kiriye, ewqa karî wî na, ewqa te'ba wî na, hemî li ber telef çû. Aciz bû. Aciziya wî jî Qur'ana pîroz ji me re teswîr kiriye. Dibê feelqel elwah. Elwahê ku Tewrat pê hatine nivîsandin, avêtiye erdê ji icza ku qewmî wîna terka îbadeta Xwedê kirine, çûne îbadeta çêlekekê dikin. Û hatiye bi sînga birayê xwe Harûn girtiye û wî dihejênê. Çawa tu razî bûwe ku qewmê me terka îbadeta Xwedê bikin, herin îbadeta çêlekekê bikin. Ev çîrok tev min ji we re got, ji bo xatirê ku win niha vêce, win li bersiva pêxember Harûn guhdar bikin. Û bersiva pêxember Harûn ne hema çîrokek e di Qur'ana pîroz de hatiye ji bo xatirê ku hûn ji zarokê xwe re berî xewê bixwînin. Çîrokek e, bersivek e Qur'ana pîroz ji me re thebitandiye ji bo xatirê ku hûn tê de mêjî bi kar bînin. Ji bo xatirê ku hûn tê de tefekkurê bikin. Ji bo xatirê ku hûn mesaca jê derxin. Hûn îbreta jê bistênin. Bersiva Pêxember Harûn. Dibêje birayê xwe Pêxember Mûsa. Pêxemberek dibêje pêxemberek. Dibê yebne um. Kurê dayikê. Kurê dê û bavê min. Yebne um. La te'xuz bi lihyetî wela bi re'sî. Bi serê min û riya min negire û min nehejêne û xwe ser min de aciz neke. Înnî xeşîtu en teqûle ferreqte beyne benî Îsraîl. Gon çûne malê jî di vê ayetê de baş lê bifikirin û hewldanekê lê bikin, pêxemberekî Xwedê Çavê xwe digirê go qewmî wîna terka îbadeta Xwedê dikin, diçin îbadeta çêlekekê dikirin. Tevlo go wezîfa wî pêxemberî go berê xelkê bide îbadeta Xwedê. Tevlo wê jî ew pêxember çavê xwe digirê ji bo xatirê go netfaqî nekevê civakê de. Ji bo xatirê ku nakokî nekevê civatê de. Ji bo xatirê dijminatî nekevê civakê de. Ez ji we re hesan bikim, yanî wextê ku bi wî rengî çêbû, civaka Benî Îsraîl wê bê do. Ê ku behweriya wa bi Xwedê tê, ê ku behweriya wa bi Xwedê nayê bûne kafir. Tev li wê jî ji bo xatirê ku civat nekevê pêxemberek, ne mela, ne şêx, vêna çend xeta bixine bin de ha. Divê û evna ji we re herin tê de baş tefkîr bikin. Ne melak vê gotinê dibêjî, ne şêxek vê gotinê dibêjî. Pêxemberekî Xwedê Teala vî karî dike û Qur'ana pîroz hatiye heta roja qiyametê jî Wê bersivê mînak ji me re dihêlê ji bo xatirê ku mirov tê de tefkîr bike. Heta ku win piştgirtiya hevdû nekin wê barê me gelek cara jî li erdê mênê. Evna her sê mesaj bûn, min dixwest ku ez bênime ziman û wextê me jî derbas bû, Eqûlu qewlî hâzâ we estagfirullah. Ve ala alî Îbrahîm fîl alemîne inneke hemîdun mecîd. Al-Îxwe al-Kiram, الرسالة التي أود باختصار أن أوصلها لكم هذه المنطقة جغرافيا عبارة عن سفينة لابد أن نوصلها إلى بر الأمان. نحن في هذه المنطقة متداخلون في هذه الجغرافيا، كردا مع عرب، مسلمين مع مسيحيين، مع أديان وألوان وأطياف أخرى. لا يمكن للكردي وحده أن يوصل هذه السفينة إلى بر الأمان، ولا يمكن للعربي وحده أن يوصل هذه السفينة إلى بر الأمان، ولا يمكن للمسيحي وحده أن يوصلها إلى بر الأمان. ولا المسلم وحده قادر على أن يوصلها إلى بر الأمان، وإنما تكاتفكم مع بعض وتلاحمكم ومساعدتكم لبعضكم كردا وعربا ومسلمين ومسيحيين وإيزيديين هي التي بقدرتها أن توصل هذه السفينة إلى بر الأمان. في سوريا الكثيرون حاولوا وعبر عشرات السنين، النظام سابقا وبعد ذلك أطراف من المعارضة وبعض الدوائر الاستخباراتية التي تسلطت على قرار المعارضة، ونحن شاهدون كشخص على بيع القرار السوري لدوائر الاستخبارات، ابتداء من واشنطن مرورا بأنقرة وصولا إلى الدوحة. كنا شاهدين على بيع القرار السوري. الثورة في سوريا بدأت ثورة مباركة، وبدأت ثورة الكل كان يطمح فيها إلى الوصول إلى حق، لكن مشكلتنا سلمنا رقاب الثورة لفاسدين، وهؤلاء الفاسدين باعوها على مطابخ البيع والشراء لدوائر الاستخبارات. ولذلك أنتم تجدون بعد 14 عام لا زالت القضية السورية كما هي، ولم نصل إلى حل. البعض كان يسألني قبل أيام: ما هي رؤيتكم للحل في سوريا؟ والله ما عندنا ولا حل، ولا عندنا ولا رؤية. وكل الحركات السياسية التي تدعي أن لديها رؤية للحل في سوريا حطوها بالخرج وانسوها، حطوها بلوها بمي واشربوها، لأن القرار لم يصبح سوريا. لا بشار يمتلك القرار ولا أصغر واحد فيكم يمتلك القرار السوري. القرار السوري أصبح في أيدي الآخرين خارج الحدود. لذلك كان الله في العون. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يلطف بنا. النقطة المهمة بعد كل هذه المآسي وكل هذه المحاولات لضرب أبناء المنطقة ببعضهم، كردا مع عرب، مسيحيين مع إسلام، المهم أن تكونوا مدركين للخطر وأن تتعاونوا على إفشال هذا الخطر بفضل الله عز وجل وبفضل إدراككم وإدراك هذا المجتمع. منطقتنا في الجزيرة بفضل الله عز وجل، بالرغم من كل المآسي، بالرغم من كل الدمار، بالرغم من كل الجوع، بالرغم من كل الألم والمرض، لا نقارن بمدن أخرى في الداخل السوري. هذه نعمة نرجو الله سبحانه وتعالى أن يديمها عليكم. ولكن إياكم ثم إياكم أن تخضعوا لمآرب الناس. كثيرون نظاما ومعارضة لا يعملون شيئا لأجلكم، وإنما أنتم مجرد أحجار شطرنج يلعب بي وبكم، وما أنا وأنتم إلا مصادر دعم لهم حتى يزيدوا من الأسعار على طاولات البيع. كونوا واعين لهذه النقطة، وأنتم كمسلمون لابد أن تكونوا على وعي أكبر. التسامح والعيش المشترك الذي أرساه النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي ينقذنا، هو الذي فيه خلاصنا. في كل صلاة. أنتم تقرؤون بداية أول سورة في القرآن الكريم، سورة الفاتحة. أنتم تقرؤون بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العرب، الحمد لله رب الكرد، الحمد لله رب المسلمين، الحمد لله رب المسيحيين، الحمد لله رب السوريين، الحمد لله رب أهل الجزيرة. كل هذه المصطلحات لا وجود لها، وإنما المصطلح الوحيد الذي أرساه الله عز وجل ورسخه في القلوب لتردده الألسنة كل يوم: الحمد لله رب العالمين. العالمين، كل العالم يدخلون في هذا المفهوم. الله عز وجل عندما يقول عن حكمة خلقنا، عن تعددياتنا في ألواننا، في أعراقنا، في أجناسنا، في لغاتنا، الله عز وجل يقول: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، رجل وامرأة، أب وأم، وجعلناكم شعوبا وقبائل، أعراق وعشائر وقبائل، لتتصارعوا لن ترضوها، لتتقاتلوا لن يرضيكم، لتنهوا بعضكم لن يريحكم، وإنما يريحكم ما ثبته الله عز وجل لتعارفوا. هذه حقيقة يجب أن نعيها ونعيشها. النبي عليه الصلاة والسلام عندما قدم المدينة المنورة، النبي عليه الصلاة والسلام أول من أرسى قواعد العيش المشترك. أول ما وصل إلى المدينة المنورة بدأ أول خطوة. العشائر العربية كانت متقاتلة، الأوس والخزرج كانت بينهم دماء لعشرات السنين. فالنبي عليه الصلاة والسلام بدأ أول ما بدأ بالمصالحة. بعد ذلك ارتقى النبي عليه الصلاة والسلام خطوة أخرى، المهاجرين والأنصار يوجد بعض الحساسية، فآخى بينهم. ثم ارتقى النبي عليه الصلاة والسلام، المدينة ليست للمسلمين وحدهم، المدينة فيها المسلمون، فيها المهاجرون، فيهم الأنصار، فيهم اليهود، فيهم المشركين. فالنبي عليه الصلاة والسلام دعا الجميع ليوقعوا مع بعض بمصطلحاتكم اليوم وثيقة دفاع مشترك، وثيقة المدينة، أن أهل المدينة من اليهود والمسلمين والمشركين هم أمة دون من سواهم. هذا الذي فيه خلاصكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحميكم ويحفظكم بحفظه، وأسأل الله عز وجل اللهم من أراد بلادنا بسوء اللهم رد كيده في نحره، ومن أرادها بخير فخذ بيده يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك في يومنا العظيم هذا ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مسجونا ولا أسيرا بظلم إلا فككت عنه سجنه وأسره يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة. يا شباب هدي هدي يا شباب. خلصت خالد؟ بس بس ايوب روني ايوب. شيخ 5 دقائق بس. على مجالين. بس افتحوا طريق، افتحوا طريق، افتحوا طريق، افتحوا طريق، افتحوا طريق.